heiti Linda Ýr Guðrúnardóttir og ég 12 ára. Ég heiti Ellen Isabella Einarsdóttir. Ég 13 ára, næstum 14 ára. Ég heiti Vala, ég 12 ára. Ég held að ég komist langt, ég held að ég sem ég opið hlið bara, þú veist, ég get alveg gert það sem ég langar að gera. Mér finnst enginn vera að stoppa mig, já, að halda áfram með mína drauma. Ég heiti Patricia. Ég þurfti að giftast vegna fátæktar fjölskyldu minnar. Ég hafði ekkert val. Ég saknaði þess að mæta í skólinn. Það eina sem ég elskaði í lífinu var skólinn. Ég vildi óska þess að eiginmaður minn myndi leyfa mér að fara aftur í skólann. Hvernig líður þér eftir þessa sögu? Það kom alveg smá hola í hjarta, sko. Vist, eftir að hafa lesið þetta, þá líður manni náttúrulega frekar illa. Maður vill bara gera hvað sem er til að hjálpa. Og maður vill bara fara þangað og bara, maður veit ekki hvað, skilur. Auðvitað skiptir þetta með máli. Þetta er alveg eitthvað sem ætti ekki að vera til, bara í heiminum. Það skiptir mig mjög miklu máli að enginn sé að stoppa mig og stjórna lífi mínu.